Uykuyla ilgili birazcık bilgi verip Yaradan insanlara bir şey veriyorsa bunun mutlaka bir nedeni var. Hayatımızın belli bir sürecini uyuyarak geçiriyoruz. Bu uyku boşa geçirilen bir zaman süreci değil. Uyku daha çok bütün vücudun ve hücrelerinin kendilerini yenileme süreci. Yani bu uyku zamanında bütün dokularda ve hücrelerde bir takım yenilenmeler meydana geliyorlar. Şimdi uykuda da bizler insanların uyku süreci, bazı insanlar 4-5 saatte uykularını alıyorlar ama normal bir uyku süreci 8 saat. Burada da yani sağlıklı bir uyku nasıl alıyorsunuz onu öğrenmeniz için şuna dikkat etmeniz lazım. Sabah kalktınız, yorgun hissediyorsunuz kendinizi. Evet. Gün içinde yorgun hissediyorsanız anlayın ki sağlıklı bir uyku alamamışsınız demektir. Eğer siz sağlıklı bir uyku alsanız size yani 5 saatle 8 saat arasındaki uykunun o yorgunluk, biraz daha uyuyayım hissi kaybolur. Demek ki uyku esnasında yeteri kadar oksijen alamıyorsunuz demektir. O da çok çeşitli şeylere sebep oluyor. Yani oksijen alamama, biraz sonra horlama ve uyku abdestinde de bahsedeceğimiz gibi sağlıklı bir uyku önemli. Peki İnsan sağlıklı hayatında. bir uykunun oluşabilmesi için yediğimize içtiğimize mi dikkat edeceğiz? Psikolojimiz mi çok önemli? Bu nedir? Şimdi sağlıklı uyuyamamanın çok fazla nedenleri var. Yani bizim söylediğimiz oksijen alamama. Yani burnunuzda bir problem var. Yeteri kadar oksijen alamıyorsunuz. Yani boynunuzun yapısından kaynaklanan bir şeyler var. Onun dışında psikiyatrik problemleri olabilir. Yani ille de insanın uyuyamaması nefes Yalnız az almamasıyla önce- ilintili değil. Pardon. Efendim, söyle canım. Şimdi şöyle düşünürsek eğer hani psikiyatrik problemler, uyku bozuklukları gibi hani Tabii, yani psikolojik- çok nedeni var öyle, çünkü o uyku nedenleri bozukluklarının. bir şekilde çıkartırsak biz anatomik olarak burun nazofarinks Direkt, evet, dediğimiz nazofarinks, boğazdan evet. geçen nefes borusuna giden kadar alana kadar nasıl bir alana takılıp o sesi çıkartıyor? Hangi dokuda problem oluşturuyor? Şimdi normalde horlamayla ilgili şimdi şöyle horlama biraz da ağız solunumu anlamına geliyor. Ağız solunumu olduğuna göre demek ki üstte burunda veya nazofaringste söylediğiniz gibi bir problem Şu anda var görsel demektir. var zaten. Ekranda da Evet. görüyoruz. Şimdi şöyle söyleyelim. Şimdi büyükte de horlama sadece büyüklerde olmuyor. Çocuklarda da oluyor. Benim doğumunu yaptırdığım çok da sevdiğim bir ailenin çocuğunda bu oldu uzun bir süre. Daha sonra bir takım cerrahi işlemlerle halledildi. Evet, çocuklarda da oluyor. Şimdi çocuklarda da oluyor. Çocuklarda neden oluyor? Çocuklarda sıklıkla geniz eti oluyor. Geniz eti de ağzınızı açtığınız zaman karşı duvarla burnun arası boşluk. Nazofarinks diyoruz biz o boşluğa. Karşı duvarı düşünün ağzınızı açtığınız zaman bunun üzerinde bir et oluşuyor. Evet. Bu geniz eti denen şey. Çocuklarda da tedavide biz onu ameliyatla alıyoruz. Ondan sonra horlamaları falan kesiliyor. Şimdi büyüklerde de burunda kemik eğriliği yani Evet. septum deviasyonu Evet, evet. dediğimiz bir de şu anda 100 kişiden zannediyorum bir 50 kişide vardır. Yaygın burun alerjileri başladı. Bu Özellikle ozon Bahar aylarında. aylarında alerji. Şu Bahar ayları aralar dışında da bu ozon tabakasının delinmesinden de kaynaklanan bir şey herhalde ki çok sık görülüyor. Yani çok büyük oranda insanlarda alerji var. Yani onu da nasıl ayırt edebiliriz? Eğer bir insanda devamlı burnunun bir tarafı tıkanıyorsa o zaman kemik eğriliği vardır. Eğer insanın burnunun arada biri tıkanıyor, biri açılıyorsa o zaman alerjiye bağlı burun etleri şişiyordur. Yani alerjiye bağlı burun etleri şişerken bir yandan da sanırım işte gözde kızarma gibi olması Yani gerekir. eğer genelde. ille İlle gerekmeyebilir. değil, tabii ki. Hani Yani onu da o buradan genel söyleyelim o vücut zaman. alerjisiyle ilgili. Bu bizde ve bu hastaların çoğu da bize burunlarının tıkandığından dolayı gelmezler. Buramda bir şey takılıyor, yapıyorum Evet. derler. Çünkü Bende de mi var acaba? yani o nedeni genizden gelen akıntı burada nefes borusunu yemek borusundan ayıran kapakta takılma yapar çok küçük. O da yapar bir şey çıkaramazsınız.